abrocharla y ajustarla tirando de ella. No inflen el chaleco dentro del avión. Cuando estén fuera del avión, inflenlo tirando de la lengüeta. Si el chaleco no se inflase o necesitara más aire, soplen por el tubo. El chaleco dispone de una luz y un silbato para llamar la atención. También tenemos chalecos para niños, así como cunas flotantes para bebés. Por favor, comprueben que su cinturón de seguridad está abrochado, su mesa plegada y sus reposabrazos bajados. Deben apagar todos los aparatos electrónicos para el despegue y para el aterrizaje. Durante el vuelo, pueden usarlo siempre que no reciban señal de transmisión. Si desean usar un móvil con modo de vuelo, deben activarlo ahora y a continuación apagar el móvil para el despegue y luego también para el aterrizaje. Gracias por su atención. EasyJet les desea un vuelo agradable. Ladies and gentlemen, I'd like to welcome you aboard this easyjet flight to London Gatwick with a flight time of 2 hours and 5 minutes. We'd like to extend a special welcome to our easyjet Plus card holders. If you'd like to benefit from becoming a Plus card holder, then please do not hesitate to ask for